Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Abang None, Cangcing dan Babe. Apa kabar semua di rumah? Apa kabar Abang None semua? Baik-baik selalu dan sehat selalu. Kameramen gimana kabarnya, baik? Alhamdulillah. Nah, Abang None, Cangcing dan Babe, kali ini kita berada di kawasan Pasar Jengkol Victor Pamulang Tangsel ya? Ya. Masuknya ke Tangsel. Nah, kali ini saya mau meliput salah satu menu soto Betawi Pak Ipin. Nah, ini berada di kawasan area Pasar Jengkol, persis dekat Pasar Jengkol ya. Ya. Iya, depan Pasar Jengkol ini persis jalur Pasar Jengkol. Nah, buat abang none semua di rumah yang mungkin penasaran mau tahu rasanya seperti apa, ikutin acara kita di acara Nyok Makan Nyok. Abang None Cangcing dan Babe, kali ini ayah langsung mau lihat proses pembuatannya soto Betawi Pak Ipin. Nah, kali ini ayah mesennya sop iga ya. Ya. Nah, ayah boleh tanya, ini sehari ngabisin berapa porsi sop iga? Kalau ketiga minimal 2 kilo ya. 2 kilo? Iya. Oh, berarti Sabtu Minggu Sabtu Minggu? 3 kilo. Sabtu Minggu 3 kilo, hari biasa sekitar 2 kiloan. Kadang 4 kiloan lah. Kadang 4 kiloan ya. Itu kadang ya. Ya. Kenapa? Ya, sekarang kan cuma agak sepi sih. Oh, karena memang faktor keadaannya ya. Oke, sabar. Siapa tahu dengan tayangnya video ini nanti semakin meledak lagi ya. Mudah-mudahan ya. Nah, abang none semua dong penasaran kan? Mau tahu rasanya bagaimana? Ikutin acara kita, ada acara Nyok Makan Nyok. Nah, abang none yang cancing dan nyoba kali ini ada tersedia di depan aye, yaitu sop iganya Pak Ipin. Nah, ya mungkin abang none semua rumah penasaran, datang aja langsung ke Pasar Jengkol. Ini jalur Victor Raya ya. Jalur Victor Tangerang Selatan. Pokoknya persis deket Pasar Victor di sebelah kanan sebelum Pasar Victor Pasar Jengkol. Sebelum Pasar Jengkol ya, sebelah kanan itu ada soto Betawi Pak Ipin ya. Mampir aja kemari. Mungkin abang none semua penasaran. Nah, tapi saya mau coba dulu nih. Coba ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sedep ya. Kita kasih jeruk. Sambelnya encer-encer manja nih. Sendoknya kecilan. Nah, uang 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nah, kayaknya memang kalau sop ini kalau pakai acar ini tambah mantul. Cabai-cabai rawitnya itu menantang buat ayah. Nah, kita coba nih sekarang nih ya, Le ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini lebih mantul. Kita tuang nih, Le. Nah, tuh iganya ya. Iga jarang-jarang ini, Le, namanya. Jarang ada. Iya. Suapan pertama kita pakai nasi nih. Ada nasinya, ada cabai rawitnya. Bismillahirrahmanirrahim. Mantul. Ini sop iga, katanya campur daging kepala nih namanya, Le. Ada daging kepalanya juga. Nih. Gurihnya dapat. Ini gurih dari kaldu, jadi dia nggak MSG-nya cuma sedikit kalau dari rasa lidah saya ya. Jadi kebanyakan dari kaldunya, mantap. Namanya juga jarang nih ya, jarang ada. Ini Abang None bener-bener empuk, jadi nggak yang namanya keras banget nih daging iganya, bener-bener empuk banget. Makanya buat Abang None semua di rumah yang penasaran, datang aja langsung ke area Victor dekat Pasar Jengkol, ada di sebelah kanan jalan ya. Kuahnya ini bener-bener Abang None kuahnya sedap banget, bener-bener sedap. Ini kuahnya nggak main-main, bener yang saya bilang, dari rasa ini MSG-nya cuma sedikit doang. Jadi kaldunya nih kayak murni asli, enak banget sumpah. Jarang-jarang ada kayak gini. Detik-detik penghabisan Abang None. Pedesnya nampol. Tulang apa ini yang ikut makan, dimakan baik. Penghabisan Abang None, sayang. Sampai habis banget Abang None. Nah, Abang None yang cacing dan Nyonya Babe, kita kelar makan soto. Oh, ini soto Betawi ya? Soto Betawi Pak Ipin. Ya. Oh. Nah, Abang None semua mungkin penasaran mau tahu sejarahnya kenapa ini bisa disebut soto Betawi Pak Ipin. Nah, jelasin A. Kenapa bisa disebut nama soto Betawi Pak Ipin? Yang punyanya siapa nih? Yang punyanya Pak Ipin. Dulu kan dia pernah ikut di orang Betawi ya. Kerja sampai 8 tahun lah. Lama-lama buka. Oh, jadi mandiri, jadi buka Mandiri, sendiri. ya. Oh, Punya nah. modal buka sendiri. Punya modal buka sendiri. Oh, pintar juga ya. Karena kan udah tahu. Udah tahu Udah tahu triknya ya. resepnya, Oh, oke. ya. Nah, A sendiri masih keluarga nih semua yang kerja? Ya, Keluarga. Oh, masih keluarga Ya, ya. iya. Nah, selain sop iga yang tadi saya makan, itu menunya ada apa aja? Sop iga, ada sop sapi, Sop sapi. soto Betawi, sama soto kambing, dan soto kaki. Soto kaki, soto kambing. Ya, soto nah, kambing tadi ada. yang saya lihat itu ada kepala kambingnya itu. Ya. Ya, kepala kambing itu. Itu masih utuh itu begitu? Masih utuh. Masih utuh, belum dipotong. Black sendiri? Iya, black sendiri. Oh, black sendiri. Serem juga ya. Tambahannya ada sate. Ada sate? Ada. Sate Kambing apa namanya? Sate kambing sama ayam. Oh, itu malam? Siang juga Siang ada. juga. Oh, siang juga ada. Nah, kalau untuk dari sop iga sendiri ini per porsi berapa ya? Per porsi 25. Per porsi 25. Terus kalau kambing? Kami sama. Sama. Sama 25. Murah meriah abang none semuanya dengan harga 25.000 Paling rupiah. sate kambing 40. Sate kambing 40 berapa po? Berapa tusuk tuh? 10 tusuk. 10 tusuk 40.000. Ya, Berarti karena saya kan pakai kambing muda kan. Oh, kambing Jadi muda. empuk. Tapi ini murni kambing dari motong sendiri apa Motong bagaimana? murni. Motong sendiri. Ya. Oh, bukan kambing orang dipotong kan? Soalnya Kalau orang dipotong ntar kejar. Takutnya kambing orang dipotong abang None. Nggak bercanda ya. Iya. Nah, kalau nggak bercanda kita nggak rame Iya, ya. Iya. Nah, mungkin abang None semua di rumah penasaran nih. Jadi selain bisa datang sendiri langsung atau mungkin buat warga Victor, warga mana tadi nih, Pasar Jengkol, Pasar Jengkol. Yang pengen secara langsung mau coba bisa pesen melalui apa? Gojek. Gojek. Gojek sama Sama Gojek aja sih. GoFood aja. GoFood, Ya. iya. GoFood aja. Nah, Abang None semua berarti buat Anda yang mungkin buat Abang None yang males datang langsung ke sini ya. Ya. Jadi bisa pesan lewat GoFood ya. Nah, nama GoFoodnya apa ya? Soto Betawi Pak Ipin. Soto Betawi Pak Ipin. Nah, Pasar yuk. Jengkol. Pasar Jengkol. Nah, mungkin di sini banyak jengkol kali ya. Banyak. Nah, soalnya dibilang Di pasar, pasar jengkol. jengkol situ. Iya, saya baru masuk nih dari ke sini nih, wilayah sini baru masuk Abang None. Ternyata oh ini nama pasar jengkol, baru tahu dan tuh deh. Oke, terima kasih banyak ya, Ya, sudah sama-sama. boleh diizinin ngeliput Ya. Soto Betawinya Pak Ipin ya. Dari rasa ini kualitas rasanya oke punya banget. Gurihnya dapet, tapi ini Ya. gurihnya ini bukan terlalu banyak gurih MSG. Ya. Jadi kayak ini kaldunya nih benar-benar luar biasa Kaldu, ya. ya. Nah, ini tolong dipertahankan ya cita Ya. rasanya biar lebih mantep lagi. Yuk buat abang none semua di rumah datang aja langsung ke Jalan Raya Pasar Jengkol, Jengkol. Victor ya maksudnya. Ya. Victor datang aja langsung kemari. Soto Betawi Pak Ipin. Nah, oke, kita undur pamit ya. Terima Ya. kasih banyak buat abang none semua yang di rumah yang udah ikutin terus acara kita di acara Nyo Makan Nyo. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe aktifkan lonceng di bawah ini. Undur pamit ya. Dengan ucap wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyo makan nyo. Nyo, nyo, nyo.